Hello everyone, siloké vlog so appíng Mising réngam kumríksudung. Silo ngo dékui kabom vlog bonai manam émpigélam silo koloké bonai arungku, odokké siloké vlog so nolu kayek dubese, asé déko téla dung. Ngoluk jitu motauri sopé ngolu kanggong kapé gílendung. Ngoluk motauri sém kanggong kapé sé Kripa bhai bísin gílang. Hi Kripa bhai, odokké sé Abin bhai ekjon ko. Odokké sé Kripa bhai, kanggo poda. মজা আৰু। মজা dang na. Paso mane? Biyakan na ne biyakan mane? Ali mojbut da sé spar é olokké lé ainé ali dé lépak dung baru. Odokké sé spar kírísém gélenam nigla mata spar kírí sokké asi dé jate bitum suipé na gédak bona. Appíngé dém kinda gai bora. Asi dar dé porila émnam gan ko dupé mang bhai. Ele handsome and cutest boy. Odokké supak ngolu kanggong kapé gíle murelém sin nolum léngkatpona sesta karon ngolu main ali dok rui dopak dung supak, main ali dok rui dokké supak ngolu ele ané ruing jitu majot palam napak lupai pona olop ngolu pak gílenya. To chalo. Guys, odokké ngolu supak jitu Bandena spar sé gílen adung, Bandena spar sok jitu poribek dém nolu kayek dupé sémpé ila dung. Mane aipé péso kandaksin kintu sé rui sok tani kíríém tatpé mílo besik pésomang karon asilok logollo bulu, boserek poti sé jitu poribek sém kabek dak. Édémpila pésomang kintu oinu tani jodi sopé kangkap gípé mílo bulu ajuk péso dibou pare. Ayo lung ali kírí sé ayo lung jodi by chance jodi oka ima mílo démarpé biyaknan chance kamang karon, 4-5 bosor ko ikapé ngoluk jaga so rokídík asé tédak kintu barika nganan chance dé kom dak. So, odokké sé tato bulu sin sé ali rui so kangkapé gídung, édémpidodém buluk kolok sin ngo ajok opinion ko share mopénna sesta é bulu mane asi ténam sémnang aru jitu ali sok poribek dém bulu kangkanpé milaila agom ko lubiyepé émna médung. Tato bulu okolok kéna? Sokkéngké? Ngolu bane Borbil. Jubi sudi adu. Oh, tolok kéna? Oh, kangkap gídu pém? Kangkap gídu. Protection ngo president ai. Ngo aminem Sarbeswar Doley émta. Sarbeswar Doley. Inde ising kírí dém sing ngol letak. Ising kírí sém letai. Letak, émpé atse bitpak bomdung. Émpé supak ngolu etiya 5 bosor hol. 5 bosor so sémupé solitil dung. অকমান অকমান ক্ৰমান্বয়ে গৈ আছে। গৈ আছে। তই okai, diko okai lomna gamang bak. Lomna gamang. Suma bidung. Émpidak bom. Karon torok Dibrugarh tokka Biddan dang ngolu Bogibeel tokka Biddan dang ngolu মাথাউৰি so poridung. Émkora গৰাখহনীয়া sém ৰোধ কৰিলে বেছি ভাল পাওঁ। Dei. Bulu turpai. Turpai. Misingé turpai. Turko kama. আৰু ভিতৰত অট্টালিকা বনাইও লাভ নাই। এই খহনীয়া যদি ৰোধ নকৰে, আমি ওপৰৱালা MLA বিষয়া, আপোনাৰ বিষয়াবিলাককে ক'ব বিচাৰিছোঁ বোলো, এই গৰাখহনীয়া যদি ৰোধ নকৰে, আমাৰ গত্যন্তৰ নাই। গোটেই ঢকুৱাখানা, ঢকুৱাখানা সমষ্টি। ঢকুৱাখানা লখিমপুৰ সব বুলিব। Édém na, supak tu ngoluk raije appíngai médak sém motum ti émna supak, édém motum nam dok karone sorkarém, tato bulu okom na lupé émna médan ajok odok bikoy lukiteka. Édém ngolu tu বাৰম্বাৰে ngolu বাৰম্বাৰ দাবী জনাই আছো। আপত্তি তুলিদুং যে sém ngolum একেবাৰে নিৰাপত্তা কৰিবৰ কাৰণে এটা হেৰি okaiko sanction ko langgela. Ngolum korali so. Korali dobo ager sém gerbi lage émna ngolu madak. Bulu আকৌ বাৰিষা alidak. বাৰিষা alidak, ei. সেইকাৰণে বাৰিষা sikunam দুই এটা bulu gelíkdak, odokké bil dém lapak. Bil dém lapak. Édémpila na ngoluk sé bostu sé গৰাখহনীয়া sé এই খহনীয়াৰ ধন পকেটত, ঠিকাদাৰ পকেটত এইটো হৈছে। হৈছে। Odokké CC টেকেলিপুথাৰলৈ মানে বান্ধটো নিয়ন্ত্ৰণ কৰি দিব লাগে। কিন্তু আমাৰ একদম প্ৰেছাৰ কৰি দিছে আমাৰ ফ্লাড ডেমেজ।